creen, compadres? Que les tengo al doble de Kiko. Vamos a verlo al pendejo. ¡Yo volé! Yo aquí con mi amiga Dadía Zoyla. Estoy con la Zoyla. Besito, besito. Les vamos a presentar ahora a un pendejo minion. Chequen. Hola. Hola, es un minuto. ¡No! Chinga tu madre, ¿por qué me grabas, pendeja? Él es un minion, tú eres una tortuga. Mira, ahí estás. Ahí. Y tenemos a... ¿Quién creen que tenemos aquí? Y no me lo van a creer. ¡A un castor! ¡Ahí está, compadre! Y ahí está el pendejo de Charlie. Vamos a tocar hasta las 9:30, pendejo. Culeo.